2017. Mo linpresion, mo dir, mo vakans inn bien kourt. Alor, premie kestion, Tashwina, ki e Tashwina Girdhari? Donc, Tashwina Girdhari, bon, j'ai 28 ans, ok, je suis physiothérapeute de profession et je suis la présidente de JCICT Plus cette année-ci, voilà, en 2017. Alor, explik mwa enn zafer, mo pa konpran ki enn fizioterapeut ena pou fer avek bann aktivite enpe klasik kom JCI. JCI. Au fait, physiothérapeute, se mo'nn fer mo letid, ok, à l'Université de Maurice pendant 4 ans. Sa, se plis par rapor a mo profesion ke nou okip bann personn an term de reabilitasion. Ok, me JCI, Jeune Chambre Internationale, nou plis kote bann proze kominoter, setadir ed lasosiete an gro, me osi kote individiel, setadir bann, nou ed a promouvoir the individual opportunities. Voilà. Komansman sa linterview la, mo dir lemo ed kat fwa. Dan ou metie ou ede, dan ou lorganizasion ou ede. Wi. Dan ou lamem, ou kontan ed ou prosin? Li enn zafer otomatik, savedir li'nn vini sa. Se, li ine an mo mem ki mo kontan ed mo prosin. Voilà. Se enn zafer familial sa, lafami ti kontan, on va dire, tou vwazin ansam, parski nou kone sa bann vwazin, zot inpe dan zot ti boul, zot gran miray, zot anferm, kouma zot rantre, la zot ferme pa trouv zot. Zot inpe plis, zot ti diferan kan zot ti zenn? Petet kan nou ti piti, nou ti trouv li diferaman. Me kouma ou dir, par exanp, ena boukou bann vwazin de nos jours, zot vinn sakenn zot kote e tou. Me mo panse li vinn plis kote kan mo ti lekol. Setadir ki mo rant boukou dan bann klib de Amnesty International e tou. La, se plito kot nou, nou vreman ed lasosiete. Setadir, etan bann etidian, nou fer bann ti proze, par exanp, ti planting, swa nou al dan bann lezot ONG pou bann zanfan e tou. La, se petet la ki li'nn vinn vreman kot Kan sa deklanse, hein? 16 an, 17 an, par la? Dizon, 14 an, 14 an koumsa. E me zis enn trik, se ke kan mo ti piti, ver le 6 an, 7 an, mo ti dan skout. Ah, dakor. Donk, sete a Gymkhana, donk mo ti laba. La, nou ti... Donk, laformasion, li koumans avek skout, parski mo osi, mo enn skout. Wi. Bon, nou pa koze. Alor, kan to get inpe, kan to ti skout, to ti ena boukou dane de sela mintnan, kan to'nn arive ziska la prezidant de JCICT Plus, wi, to ti reve kan to ena 6 an, kan to ti dan sizenn, ti montre twa kouma atas banbou, kouma fer tou sa bann aktivite. Petet bann tifi ti ena bann aktivite inpe pli lezer ki bann garson. Garson, wi. To ti panse ki sa pou amenn twa a sa plas kot, se enn plas de rev, sa. Wi. To ti panse sa? Non, pa vreman, parski, pou dir fransman, kan, a lepok, kan nou ti skout, sete plis par rapor, ok, to enn aktivite extraskoler, vwala, fer li. Me parski pou nou, nou, kouma dir, nou retras nou parkour. Setadir, to al lekol, a lepok ti ena ranking de CPE, to al enn bon lekol, to pase, to al liniversite, to gagn travay. Me pou dir, a lepok la, sete sa ki ti met dan nou latet. Vwala, to bizin aprann bien, to bizin al lekol, to bizin al liniversite, to bizin gagn bon travay. Me bizin ede osi, se enn valer de skout, sa. Wi, vwala. Me selman, pou vinn la, preske tan dane apre, an 2017, pou dir mwa ke, vwala, to vinn prezidan, non. A okenn moman, nou pa, mwa personelman, mo pa ti pans sa. Ki, donk, parski to formasion skout inn ed twa fer tou sa, bann eta vinn enn fizioterapeut, parski dan lemo skout, il y a ed. Wi. Dan lemo fizioterapeut, to dir ena ed. Ed. E dan JCICT Plus, ena osi ed. Savedir ke, mo dir, se seminman depi to skout. Mo panse wi, se kelkepar se labaz de tou. Savedir li'nn kontribie a labaz pou ki zordi mo, seki mo ete zordi. Se, mo panse li'nn ede grandman. Petet san ki mo realiz li, me li'nn ede grandman. Kouma to'nn deside pou vinn fizioterapeut? Sete kan mo ti terminn lekol, savedir an 2007, ofet, 10 an de sela, kot mo'nn terminn mo HSC. Donk la, sete, be, ki mo pou fer, ki bann letid mo pou pran, parski sete, mo ti pe al liniversite. Donk, mo'nn pans boukou, mo'nn pans lalwa e tou, me sa, kelkepar, sa ti reste an mwa, sete ed lezot. Donk, otomatik, se nou pans lamedsinn, me lamedsinn, a lepok, sete ase ser, kot pa ti ena lemwayin, donk, mo trouv ke fizioterapi, li enn tipe raprose de lamedsinn, parski finalman, a labaz, premie ane, nou fer parey kouma medsinn. Donk, finalman, mo'nn retrouv mwa dedan, e 4 an apre, mo'nn gradie, e mo'nn vinn enn fizioterapeut, donk, Vwala, kelke par, se sa ki... C'est quoi le métier de physiothérapeute ? C'est-à-dire quand zepol fer mal, kan zepol kabose, oubien kan fer enn aksidan, ena boukou zanfan. Vwala. Boukou sa fer bann aksidan. Aksidan. Wi, se sa. An gro, se sa. Si nou ena pou get fizioterapi, an gro, se plis kote reabilitasion. Enn pasian, li fer enn aksidan, li gagn enn fraktir, li gagn enn douler. Se la kot nou, nou vinn an ze, koumadir, nou ed sa pasian la pou ki li kapav retrouv so lavi de toulezour. Ok? Se plis par rapor a sa. Parski normalman, di moman, par exanp, enn dimoun sinp, li gagn douler, li pa kapav fer so bann travay de toulezour. Me la, nou, nou vinn an ze, kot nou ed li, nou donn li bann, par exanp, bann lexersis ki li bizin fer, pou ki sa ed li, pou ki li, apre, li kapav retrouv so lavi de toulezour. E kontan fer sa metie la? Wi. Kifer, se led oubien le kontak imin? Je pense plus li vinn le kontak imin, parski, fransman, nou ena boukou, dizon, bann pasian mem, se diferan personalite. Ena bann bon pasian, ena bann pasian ki ase, bann karakter difisil. Difisil. Me kelke par, mo'nn resi afront sa ek ed pasian la. Mo panse, finalman, se the human touch, vwala. Se sa ki pli inportan. Se sa ki inportan pou twa, le human touch. Wi, wi. Parski nou, enn pasian, li kapav vreman dan enn problem, me lamanier nou koz avek li mem, the first step mem, sa se li. Donk, an 2007, par la, to koumans tes études, ta karyer, an 2011. Me kan to zwenn la Jeune Chambre Internationale, JCI? Sete an 2012, donk mo ti ena enn kamarad, li ti deza a la Jeune Chambre, donk li dir mwa, be, eski to interese? Parski normalman, sirtou bann zenn, kan nou terminn liniversite ek nou rant travay, nou santi ki ena enn vid kelke par. Se, nou leve, nou travay, nou retourn lamezon, fami e tou. Me kelke par, nou trouve ki nou kapav fer enn zafer enn tipe plis. Nou kapav ede. Finalman, se nou kapav ede. Donk, mo kamarad li dir mwa, be, ok, be, to kone, ena enn organizasion volonter, JCI. Donk, eski to interese vini? Donk, li'nn koumanse, mo'nn vini, mo'nn vinn bann members meeting, mo'nn vinn, zot fer bann aktivite e tou. Ti ena enn premie evennman ki mo ti vini, sete the Outstanding Young Person Award. Donk, mo'nn vini, mo'nn gete, sete interesan. Ek pou mwa, seki ti frap mwa, sete sa fraternite ki ti ena ant zot, on va dir ant nou, setadir ki otomatik zot fer mwa inkli dan sa group la, kot mo pa ti santi mwa malalez, kot mo ti asiz dan mo kwin, non. Sete vreman kot zot inklir mwa osi rapidman. Seki Tasmina pe dir, eski l'integrasion est facile au sein du JCI? Wi, vwala, parski nou bann zenn mem az, setadir normalman nou rekrit bann zenn de 18 a 40 an a la Jeune Chambre, me le average age, se, dizon, 25 a 35. Donk, nou dan sa bann trans daz la. Donk, li vinn ase fasil, sa adaptasion la. Ek zot vreman akeyan, ki dan le sans ki nou pa santi nou vreman sel. Li vini, premie zour mem li vini sa. Se tou lemonn vinn ver nou pou explik nou se kwa la Jeune Chambre, ki bann aktivite e tou, me se interesan. Donk, dan to premie zour, ler bann la fer to briefing, to formasion, to santi ki bann valer ki to ti ena depi avan, setadir mo pe pran sikour depi lekol, depi fizioterapi, tou sa, zot ena bann valer, wi. E si sa bann valer la, zot rezwenn, to trouv zot rezwenn inpe dan le JCI, City Plus? Wi, ofet, se vre, parski bann la, zot bann prinsip ki zot ena, li ti pe match mo bann prinsip ki mwa mo ena. Setadir, par exanp, fraternite e tou, e tou, setadir service to humanity e tou, setadir aport kelke soz a la sosiete. Donk, finalman, se sa, mo idantifie mwa a zot finalman. E kot mo santi mwa alez, mo dir, ok, zot pe travay pou sa, mo osi mo anvi travay pou sa, donk, mo kapav fer li atraver JCI finalman. Mo pa bizin fer li tousel, me mo kapav fer li atraver enn platform. Me si to gagn lokazion fer to bann input, setadir antan ki fizioterapet, to pe dir, bon, petet nou pe trouv sa, zot pe trouv sa dan sa lang la, mo pe trouv sa dan lot lang. E si le brassage d'idées, li fer bien, oubien se zis bann prezidan ki nou la, wi, bann prezidan ki bann prezidan, zot dir, bon, nou, nou lider, nou pe al dan sa direksion la, zot kapav koz kantite ki zot kapav koze, me nou pe al la. Non, ofet, pran enn lexanp, se nou pou trouv boukou bann zenn, sirtou dan bann sekter finansie. Alor, nou gagn boukou, kouma dir, aster zot pe vini, se kote medikal. Donk, kan nou kote medikal, se enn tipe separe avek sekter finansie. Donk, le fason de panse, wi, li enn tipe diferan. Me seki interesan ladan, se ki bann la, zot pou ed nou touletan. Par exanp, mo pa konn kelke soz, parski finalman, kan nou a la Jeune Chambre, se, nou ena kote trezori osi. Donk, nou, kote medikal, li enn tipe difisil pou nou. Me bannla, se toultan zot la pou fer nou adapte a sa, pou ed nou, se plis enn learning path, koumadir, bannla ed nou ladan. Me pou revenir, se zis ke, donk, li fasil, li vinn fasil, adaptasion la, li vinn fasil. Wi, me zot tourn dan JCI. To fer, to get inpe bann plak kote la, sa non la, sa non la, sa non la, sa non la, me bann gran dimoun. Wi, wi. To ti santi twa mal alez, oubien to dir, bon, ekoute, si bann la resi, be, mwa osi mo kapav resi? Odebi, sete kan zot trouv sa bann non la, dir, ah, ena bann gran dimoun ki dedan, lerla, panse, dir, ok, be, finalman, mo dan enn organizasion kot li enn tipe, li met enn tipe lapresion, me avek letan, nou realize ke sa bann dimoun la osi, bann la finn koumanse kelkepar, zot osi, zot ti koumanse, donk, mwa osi, mo pe koumans mo karyer, donk, finalman, se preske lamem soz. Nou pe swiv enn parkour kot enn zour, mo espere, vwala. Enn prezidan, o bout de konbien, 4 an? Wi. 4 an, 5 an, wi. Ena boukou dimoun ki ena sa, wi. Sete ase rapid, wi, sa. To ena enn explikasion ki fer ki sa inn al vit, parski to determine, to ena lenerzi, kan bann la telefonn twa, to kapav pa dormi, leve, to ena tou bann proze ki ena. O komansman, wi, sete koumsa. Setadir ki kan nou vini, sete, e wi, ena tel proze, me eski to interese? Sete sa, sete vreman al dan bann proze la e tou. Me finalman, mo panse le trik pli inportan, sete nou ena enn commitment anver bann la. Setadir anver Jeune Chambre mem. Se pa ki, koumadir, mo pe leve, kan zot pe telefonn mwa, e to kone fer sa, fer sa e lot. Sete pa sa, sete vreman, ena sa dedication la pou fer sa bann travay la. Ek mo panse li vinn ase rapid, parski, prenan mo lexanp personel, komansman, kan mo ti vini, pou fer mwa koz devan enn piblik, sete difisil, difisil pou mwa, avek per e tou, sete vreman difisil. Me seki ete interesan, se ke zot inn pous mwa, dir mwa, non, mem si to fer enn erer, to pe al devan enn piblik, to pe koz, to fer enn erer, pa fer nanye, pourvi to'nn aprann. Me kelkepar, kan zot pous twa pou al delavan, sa fer nou gagn konfians an noumem, ki non, mo kapav fer li. Si bann la ena, zot trouve ki mo kapav fer li, kifer mwa, mo pa kapav fer li? Donk, se kelkepar, li vinn enn konfians an swa ki non, to kapav fer li. Donk, Mo inpe etone, pou enn dimoun ki fizioterapis, mo pa kone ki mars boukou dimoun pandan lazourne. Wi. E mwa pe gagn onte, pe gagn trak, okontrer, dimoun pe vini, pe fer ou trouve, ou dir, misie la, pe dezabiy ou, mo bizin. Wi, bizin get tou, wi, wi. Me kouma est-ce possible? Setadir ki ou kapav koz avek enn dimoun ki an ti teni avek ou, wi, e ou pa kapav afol pran dimoun ki devan ou pe fer enn speech? Mo panse o komansman, setadir sete an 2012 ki mo ti integre la Jeune Chambre. La, sete, mo ti fek koumans travay osi. Me kelkepar, mo panse ki, ou kone, sa parkour skoler ki nou ti ena, sete plito akademik. Donk, li pa ti vreman pous nou ver sa bann soft skills, soft skills la, vwala. Donk, kelkepar, Jeune Chambre inn fer mwa, koumadir, ed mwa pou, koumadir, mo kapav, par exanp, koze devan enn piblik. Donk, finalman, li vinn fasil pou mwa, par exanp, mo get enn pasian, li vinn, sa inn ed mwa. Mo pa dir ou ki zame mo ti pe koz ar bann pasian, mo ti pe koze. Me, vwala. Me lar de parle avek sa bann pasian la, se kelkepar se Jeune Chambre ki'nn ed mwa pou koze. Setadir, sa ki ou dir, seki ou'nn fer dan la Jeune Chambre inn ed ou dan karyer medikal? Wi, grandman, grandman, grandman. E pa lekontrer? Li vinn le de, me selman se Jeune Chambre ki'nn ed mwa plis. Nou, kan nou get li, se Jeune Chambre ki'nn ed mwa plis. La, mo poz enn kestion vreman difisil. Ok. Koumadir, kan nou get la Jeune Chambre, nou ena enn move inpresion. Kifer, koumadir, kan ou andeor la Jeune Chambre, koumadir, se bann intelektiel, kan zot koze, nou ena linpresion, koumadir, zot out of the world, zot koz an angle, zot fer bann zafer inpe, koumadir, inpe dan stil. Eski se le protokol, oubien se limaz ki zot anvi gagne, parski zot fer parti d'enn organizasion ki ena internasional? Internasional, vwala. Nou tann sa souvan ki zot enn organizasion apar, savedir elit, savedir zot enn kote, be nou pa kapav apros zot. Souvan nou tann sa de bann manm. Me finalman, kan nou dan lorganizasion la, nou realize ke se pa le ka. Se zis ki nou ena bann zenn, bann zenn profesionel, ok? Savedir nou gagn bann antreprener, ziska nou gagn bann dokter, bann avoka e tou. Me kelkepar, nou la, nou anvi gard enn sertenn standard. Savedir ke, wi, dakor, ena bann protokol, Me nou anvi gard sa, parski nou anvi ki organizasion la, li fonksionn bien. Parski nou realize ki si nou pena enn bon, koumsi management de sa organizasion la, organizasion la, li pou koule. Me kan nou etabli enn sertenn disiplinn, enn sertenn, koumsi prinsip, li pou mars bien. Me petet ena bann dimoun, kan zot get sa de lwin, zot dir, "Non, be, mo pa kapav apros zot e tou." Me se totalman fo. E mem, par exanp, kan ou dir nou pe koz angle e tou, se zis ki pou nou, li vinn ase fasil koumsi. Se, kouma dir, nou mwayin de kominikasion, parski, kouma nou dir, nou enn organizasion internasional. Donk, tou bann dokiman ki nou gagne de internasional, se tou an angle. Osi an franse osi, parski ena bann pei frankofonn. Me nou trouve nou adapte plis kote angle. Petet apre tou, nou enn pei kot nou ankouraz boukou langle a lekol, a liniversite, kan nou aprann tou nou bann text, se te an angle. Donk, kelkepar, se petet sa ki, kouma dir, inn kontigne. E vi ki nou santi nou alez, parski, fransman, kan nou vini, nou pou prezant nou, nou vini, nou vinn koz an angle mem. Me petet kan nou rant, di moman nou rant a la Zenn Sanm, nou pa trouv li, kouma dir, enn obstak petet. Me li vinn fasil. Enn obstak, kouma dir, ki nou kone bann Morisien, kan zot dir koz angle, ou trouv enn pe, ou dan sertenn oter, si ou koz franse, ou kapav et de la mem, kan ou koz kreol, ou mem oter osi. Se pa enn sousi ki sa zot ena, zot? Pa vreman, parski, par exanp, kan demin nou ena pou al, nou fer enn, dizon, enn proze, dizon, nou al dan enn landrwa, nou fer enn proze laba. Otomatikman, nou pa koz angle, nou koz kreol. Se avek tou dimoun nou koz kreol. Mem ant bann manm mem, nou koz kreol. Se zis ki kan ena bann fonksion ofisiel, la ki li vini, nou koumans koz an angle, nou fer nou bann soz an angle. Me pou dir fransman, non, nou abitie koz an angle, donk, sorry, nou abitie koz an kreol. Donk, petet nou pa prozet sa imaz la. Petet nou pa prozet sa imaz la, me petet mo pe get dan enn perspektiv ki mo a la Zenn Sanm, ki mo trouv li, non, me nou koz kreol e tou. Me si, je sais pas, me pou nou, se pa... Deziem mo ki vinn souvan dan konversasion, se le mo disiplinn. Alor, disiplinn, mo pou repran foot, mo pou repran lekol, mo pou repran pou travay. Donk, se enn lot mo dan, met mo dan lavi personel. Ah wi, depi lanfans, sa, se, vi ki mo papa ti enn polisie, donk sa disiplinn la ti la. Donk, a la mezon mem, se pa pou dormi, pa pou fer lagras matine, ale boner. Donk, se te enn disiplinn depi peti ki ine an mwa, sa. Donk, mo panse ki, pou mwa, mo trouve ke disiplinn, se inportan. Dan tou seki nou fer, dan tou travay ki nou fer, disiplinn li bien inportan. Par exanp, time management, enn dimoun vinn an retar, pou mwa, sa koumans agas mwa. Ah bon, kifer? Je sais pas, li agas mwa vreman kan enn dimoun... Parski se lie a lanfans, sa, parski si kelkenn ti pe sorti par bis, voilà, voilà, bis la pe pase, ou pe res lor bis la, pa pou sakouye inpe, wi, se sa. Wi, wi, parski touletan, mwa, kan etablir mo lavi, se sir disiplinn, setadir, si enn dimoun pe dir mwa, to kone, be, get ready, 7 er, 7 er mwin kar, mo fini pre, mo pe atann mwa. Se koumsa. Me aster, si mwa, mo trouve enn dimoun li pe tarde, la, se, petet se... Wi, voilà, voilà. Me sa inn kontigne ziska ler, si enn dimoun li vini an retar, sa agas mwa. Si ou enn exkiz, si bon, kone mo bis, mo retar, mo sipa ki zafer, mo... Je sais pas, petet mo pran li par rapor a mwa, mo kone ki zordi mo ena pou fer enn travay, mo ena tel ler pou fer li, be, mo fini plann mo travay. Se, ofet, finalman, li vinn enn sort de planning osi, la. Zisteman, dan disiplinn, ou enn fam modern, ou travay, ou kapav osi lafami, pou si ou ena zanfan, ou ena mari, pa dir mwa. Non, pa, non, pa marye. Me li fasil sa, zer enn travay avek zer bann aktivite lor terin, mintnan, ou al zer enn prezidans, enn organizasion internasional. Li pa fasil, wi, me li pa fasil, me se enn oportinite. Se, pou mwa, mo pran li par rapor enn oportinite. Parski se bann oportinite ki, si mo kit li isi, zame mo pou regagn li apre. Donk, mo pran li kouma mo dir, mo pran li kouma enn oportinite. Dakor, mo ena mo lavi familial, mo travay, mo letid, mo la Zenn Sanm. Me pou mwa, se konn planifie tou. Petet, enn de kout pou bizin sakrifie, petet lafami, kan ena pou sorti e tou, me mo esey, kouma dir, ekilibre le tou. Me fasil a fer sa? Dan sertin ka, non. Sirtou kan petet si lazenn fanm pe demann enn tipe plis, li vinn enn tipe difisil. Me tan ki posib, parski de tout fason, sa fer preske 3 an ki mo la, dan lazenn fanm. Donk, mo konn the trend, mo kone, koumadir, petet sa mwa la pou ena tel, tel zafer. Donk, mo esey planifie le tou, koumadir. Me tan ki posib, par exanp, mo pa pou, koumadir, sakrifie mo lavi familial osi, parski li osi inportan. Parfwa ena enn maryaz, ou bizin fer, voilà, ou bizin fer enn miray, voilà, ou bizin swazir, si ou pa interese par festivite avek ou fami. Wi. Non, me pou mwa, se, prenon lexanp, dizon, mo ena pou al fer enn proze, se, petet mo pa pou donn, dizon li 9 er a 5 er, mo pa pou ale 9 er a 5 er, mo ale enn 3 er tan, 4 er tan. Mo kone, mo fer mo devwar, mo ale, etan sitwayin responsab, epi lerla mo pou al dan maryaz e tou. Nou kit maryaz, nou vinn enpe lor terin, parski mo konn enpe bann aktivite ki tou bann JCI fer dan Moris. Ki bann proze ki zot fer? Ziska CDI Plus, ki zot fer? Ki bann proze zot fer? Donk, bann proze for ki nou fer, ena enn proze ki vreman interesan, se nou apel li Aret Tape. Aret Tape, se nou... Aret tap ki? Fam? Wi, voilà, voilà, voilà. Le proze Aret Tape, se ke nou met lanfaz plis violans kont lafam. Ok, donk nou travay lor la, nou fer bann kanpagn de sansibilizasion. Donk se enn proze ki, depi la, depi 2013, 2014, kot la nou koumans travay lor la, nou fer bann kanpagn de sansibilizasion, nou al dan bann plas kot vreman, kot nou kone ena bann pos de povrete, kot nou kone ena bann sousi la. La kot nou gagn bann manm ki vini, ki ede, ki donn bann konsey, nou ena mem bann manm ki bann avoka, ki zot vinn donn bann konsey sa bann personn la, setadir kote legal, ki bann soz, kouma zot kapav ed, bann madam la kapav ed zot mem, kouma dir. Mo antièrman dakor, donn zot problem, me nou bizin regle problem la avan, si ou amenn avoka, avoka li apre li. Wi. Me kouma, eski zot lor terin, zot reflesi, zot panse, ki bann koz, parski ou lir zournal parey kouma mwa, wi, ou ekout radio parey kouma mwa, ou lor internet sirman parey kouma mwa, me kan ou get sa bann zistwar toultan la, ena dimoun ki gagn bate, pe demanbre, ena Facebook, ena tifi 18 an ki mor akoz sa, ena lot inn trangle pa lwin kot mwa a Pointe-Noire. Kan zot asize, zot pe fer brainstorming, zot pa met sa bann zafer lor latab sa, oubien zot dir, non, nou pou kontign ed bann dimoun ki gagn bate? Non. Pou nou, ofet, nou ena enn platform kot nou apel Active Citizens Framework. Ofet, sa ki ete sa, se li dir nou al idantifie sa bann koz, sa bann root cause la, kouma dir, sa rasinn la mem, kot sa bann problem la pe sorti. Kan nou fer nou bann sesion de brainstorming, nou realize ke povrete, ladrog, se sa bann zafer la ki koumans par la, sa bann zanfan la koumans par la, se sa ki fer zot grandi, ek se kelkepar sa ki, kouma dir, li vinn sa baz la, pou ki demin zot marye, se anver zot madam mem ki zot, sa ena violans kont zot madam mem. Donk, finalman, se nou get sa bann rasinn, sa bann problem la. Donk, par exanp, nou kone ledikasion, nou kone bann zanfan ki pena ledikasion, donk nou al ver sa bann zanfan la. Enn sinp exanp, nou kone enn zanfan ki pou al lekol, li bizin kaye. Ok? Donk, nou fer enn proze kot nou al donn kaye sa bann zanfan la, bann plas ki vreman, la, vreman zot pos de povrete la, nou al laba, nou donn zot kaye. Kelkepar, li petet enn ti zafer ki nou fer, me ki pou ede boukou. Li pou ed sa bann zanfan la boukou. Donk, nou fer li, kouma dir, enn ripple effect. Setadir, nou fer enn ti zafer, me li pou al partou lerla. Li propaze, li al partou. Se koumsa ki nou travay, nou fer bann peti, peti proze. Dakor ki nou fer bann proze kouma Aret Tape, bann awareness campaign, nou koumans fer li, me la, nou vini, nou koumans etidie bann koz, bann, vreman bann problem ki ena. Se sa ki nou gete. Mo bizin, nou, etan done nou koz zistwar kaye, nou bizin intervenir enn kou dan laktialite. Wi. Kan gouvernman pe donn, lor pase, ti pe donn soulie, sak, kaye. La, set ane si, li deside pou donn larzan pou verse dan kont banker oubien par cash. Ou dakor avek sa ki, ou sir sa la, e si ou sir ou sa larzan la pou al dan kaye, soulie, oubien li pa pou al ayer? Sa se enn bonn kestion, parski nou osi nou realize, parski nou dakor, nou donn paran la larzan la, me eski paran la pou servi sa larzan la pou sa bann zanfan la? Nou osi nou ariv a poz sa kestion la. Akoz sa ki, dan levantialite, nou dir, nou prefer al ver solision, nou donn kaye la zanfan la direkteman, Ki nou al donn larzan, dizon, asosiasion la, oubien paran la, nou dir, ok, nou donn ou enn ti kaz, be vwala, ou fer sa, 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 sa. Parski nou pa kone finalman ki zot pou fer avek larzan la. Donk, se enn kestion ki ase anbigu, nou pa vreman kone ki zot pou fer. Donk, be, etan done ki gouvernman deza lor terin, zot osi zot lor terin. Eski lefe ki zot pe donn bann kaye, bann liv, bann kaye, bann fournitir skoler, si zot trouve sa inn port se fri, ou ena enn success story pou dir, mwa, pandan sa 3 an la, enn zanfan ki pa ti ena nanye pou al lekol, aster li vinn preske enn bon eleman, ou ena bann zistwar koumsa? Bon, pa vreman, me selman nou kone ki, ofet, sete an 2015, sa ki nou ti donn kaye, ek nou ti retourne pou lepok lane kot nou ti al donn zot bann kado, kado Nwel, savedir. Me kan nou ti re al get sa bann zanfan la, nou ti trouve ti ena enn ti sanzman. Kan nou ti al demann bann paran, tousala, nou dir zot, be kouma zot ete lekol? Bann la dir, zot kontan al lekol aster. Sete sa ki souvan nou tann, zot kontan al lekol aster. Donk, nou, vreman, nou pa kone eski sa ki'nn ed zot, me nou espere ki vreman sa ki'nn ed zot. Donk, kelkepar, petet sa inn ed zot. E mo sir ki sa inn bizin donn kelke soz. Bann zanfan gagn kaye, gagn plim e tou. Donk, sa pou insit zot pou ekrir. Lontan zot pa ti ena, donk, zot ti pou ekoute, zot pa ti pou ekrir. Me kelkepar, sa inn ed zot. Me zot finn swiv, setadir sa zanfan ki gagn an 2015, ki gagn an 2016, an 2017, li pe gagne la? Oubien zot finn poze, non, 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 li, apre, gete ki, non, zot dir bann paran, gete ki zot pou fer aster, nou finn fer nou travay. Non, se pa sa. Ofet, se pou nou, le sousi, li vinn kote sponsor, parski nou gagn bann sponsor ki ed nou pou fer. Setadir, nou, nou pou al dir zot, vwala, nou anvi fer tel, tel zafer pou sa bann zanfan la. Si zot, zot dakor bann sponsor la, se la ki nou kapav anklans bann prosedir la. Me si zot pa donn nou, lerla se kelkepar, se nou pa kapav ariv a kontign sa proze la. Le gro sousi, vreman. Donk, le JCI, li resevwar larzan sponsoring oubien CSR? Non, sponsor, parski CSR, nou pa vreman gagn. Se plis kote sponsor ki nou gagn. Se bann konpagni. Sponsor la konpran inpe seki zot anvi fer, parski kan nou get bann dimoun ki ladan, be, wi, mo krwar sponsorship ne devrait pas être un problème, sa. Non, nou gagn bann problem sponsor, setadir ki de nos jours, kouma dir, bann konpagni, zot enn tipe, zot mem zot reluctant pou, kouma dir, donn nou, kouma dir, sa bann fund la, pou, kouma dir, nou kapav fer bann proze. Si nou prezante, nou avoy nou, setadir nou bann project brief, setadir ki nou anvi fer dan bann proze la e tou, ki nou anvi vreman achieve, me selman, li vinn difisil, li vinn difisil, parski pandan sa bann de trwa lane la, nou trouve ki li ase difisil pou gagn bann sponsorship, wi. Pou boukou de proze, li pa neseserman kominoter oubien biznes, me li vinn, an gro, sa, se enn sousi ki nou gagne boukou a la Jeune Chambre. Nou retourn inpe dan sa proze Aret Aret Tape. Neseserman, ledikasion, lapovrete, ena ot soz, ena enn trwaziem kote osi ladan? Ena enn trwaziem kote ladan. Mo ti anvi ou dir li ki sa trwaziem kote la. Ena enn trwaziem kote ki fer enn zom bate. Ledikasion, wi, ledikasion, ladrog, epi lapovrete. Lapovrete. Ledikasion, parski ledikasion, si ou pas par ledikasion bann zanfan, bann tifi. Li vinn lede, lede. Ki li garson, ki li tifi. Se alekol, tou koumans alekol. Alekol. Ki ou dir bann tifi la, ou dan klas sa, ki ou dir bann, si met lame lor ou, demann divors? Non, pa vreman. Non, se, nou bizin konn explike ke zot ena enn sertenn respe ant zot mem, e bann dimoun zot bizin respekte, sirtou bann fam. Se sa ki manke, ou pe dir mwa, vwala. Se sa ki manke, se sa le mo mo ti pe rode la. Le mank de respe. Le mank de respe. Respe, wi. Parski kan, tansyon, ou mama gagn bate ar papa. Kan ou enn garson, be, ou ena linpresion se enn soz natirel, sa. Parski li res in the house, li pena lapolis, pena nanye. Me kan ou vinn gran, ou fer parey kouma ou papa. La, se enn lot dimoun, se enn lot fam. Wi. Me li kapav lapolis, kapav ena CDU, ninport sa. Wi. E kouma zot, o sein de JCI City Plus, zot pe rod eradik sa problem la, parski problem la, ena dimoun pe, non, la ti pe gagn bate, ena ble. Wi. Mintnan pe demanbre, pe tir lavi la. Wi. Nou pe koz ot soz la, li pe vinn meurt mintnan. Kouma nou dir, se, avan li ti diferan. Sete zis bate, se tou. Ti kalot, apre fini. Wi. Aster li vinn enn tipe plis, kouma dir, nou trouve ki li vinn plis anpire. Vwala, li anpire osi. Setadir, par exanp, demanbre, meurt e tou e tou. Me nou realize ki kouma nou ti pe travay lor proze la avan, li pa pou parey aster. Proze la inn sanze, savedir... Non, se pa kestion li'nn sanze, se fason nou apros proze la, la li sanze la. Par exanp, lontan, sete nou fer zis bann kanpagn sansibilizasion, ok, me mintnan nou bizin koumans al plis o profon, gete kifer bann la pe fer sa. Si nou trouve, mwa, mo pran sinp exanp, nou trouve, be, ledikasion, bann zanfan lekol, zot pena sa civic education la, savedir montre zot bann valer. Donk, petet la, nou kapav koumans par la. Nou kapav al la, nou dir, ok, petet zot pa pe gagn sa bann klas de civic education la. Petet nou kapav koumans par la. Nou koumans montre bann zanfan, bann garson, kouma bizin konn respekte enn tifi, ek, savedir li vinn vis versa. Nou pa get zis kote garson, nou get lede. Toulede nou konn, nou get li egalman. Me eski zot travay an kolaborasion, parski ou proze avek le proze de Mens Against Violence, li preske lamem soz. Wi. Me bann la, zot pe okip bann garson ant tel laz e tel laz. Wi. Parfwa, zot bann striktir kapav mars ansam, dir, olie ki nou al tousel, tousel, nou kapav fer enn gran zafer dan enn landrwa, olie ki nou gagn 40, 20 dimoun, nou gagn 200 dimoun. Non, anfet, nou travay an kolaborasion avek Lions Club de Ebène, enn organizasion, kot zot fer enn platform kot apel Kiltiv to konesans, kot la nou ale, par exanp, nou al dan bann lekol, savedir, pa bann zanfan, me nou invit bann abitan bann landrwa, zot vini, nou explik zot, savedir, JCI City Plus ek Lions Club, zot vini, sa bann manm explike, vwala, par exanp, kouma li pa bon, kouma, ena bann zanfan osi, hein, li vini explik zot le poukwa, kifer sa bon, kifer violans kont lafam li pa bon e tou, sa bann zafer la. Donk, finalman, nou pa travay nou tousel, nou koumans li, nou trouve ki ena lezot organizasion pe rod fer li. La, nou kolabore avek zot. La, nou travay ansam. Se enn exanp. Vwala. Vwala. Savedir plizier ONG, plizier, vwala, vwala. Parski nou gete la, kan JCI mars avek Lions Club, Lions Club osi, ena enn kote tre internasional, li bien ankre, vwala, li bien ankre a Moris. Donk, depi kelke zour la, ou ena enn nouvo rol, prezidant, nou dir li, kouma ou deside? Nouvo tour, kouma sa inn pase? Kouma ou deside apre 3 an, ou vinn, ti ou tour oubien ou postile? Kouma sa inn pase? Normalman, a la Jeune Chambre, sa JCI City Plus, nou ena enn plan de siksesion. Ok? Savedir, se kan nou vinn lor board, savedir board, bann board members, nou vini, nou travay kouma enn sekreter, oubien vis-prezidan. Se, kouma dir li, pou vinn prezidan an 2017, sete pa enn kout an 2016 mo'nn deside, non. Se enn travay depi lontan, sa. Savedir, inn train mwa, inn ed mwa, setadir bann lezot prezidan avan, ke zot trouve ki to ena sa bann kalite la, ki to kapav vinn prezidan apre. Donk, esey fer, kouma dir, kelkepar, zot donn mwa sa kouraz la, zot ed mwa. An gro, se zot ed mwa, vwala. To travay, vinn lor board, fer bann proze, travay boukou lor bann proze, devlop tomem, savedir personal development, devlop twamem, to pou trouve ki alalong, enn bo zour, to pou trouve ki to pre pou vinn prezidan. Me zis seki nou zame pre pou vinn enn prezidan. Se nou vini, li vini, li vinn sur le moman, dir, ok. Donk, eski ou enn prezidan waiting, savedir ou sikseser pe fer so training la. Vwala, vwala. Se sa bann dimoun ki lor board la, se enn de sa bann dimoun la ki pou vinn prezidan an 2018. Donk, lefe petet 2 an de sela, ou ti kone ti pou vinn prezidan? Non, pa vreman, non. Lane dernie, ou ti kone pou vinn prezidan? Lane, wi, o koumansman lane, wi. Savedir, lapersonn ki pou ranplas ou fini kone? Savedir, wi, li bizin koumans travay la. La, li bizin koumans, anfet, se enn faz de preparasion. Se enn faz de preparasion la. Se sa ki permet enn kontinite, savedir pena enn dimoun, on va dir, sorti from nowhere, li vini, vwala, kase an. Vwala, vwala. Parski kan dimoun la pe prepar li pou vinn prezidan, se enn long preparasion kot li kone, petet li bizin al enn tipe aprofondi dan tel domenn, petet li trouve ki, nou pran enn sinp exanp, petet li trouve ki li pa kapav koze enn tipe in front of the public. Li travay enn tipe plis lor la. Konpran? Se, parski pou et enn prezidan, se nou bizin ena boukou de kalite, sa. Nou pa kapav, kouma dir, enn exper dan tel de zafer. Se nou bizin vreman anglob le tou. Donk, se sa ki li bon ki omwin 1 an, ou ena preparasion la. Tou zafer seki ou ena pou travay sur, pou kapav vreman pofinn le tou e vreman vinn prezidan. Donk, depi la 2 an ou pe train pou vinn prezidan, ena bann proze ki tien ou a ker la? Bann proze, kouma dir, ou ti anvi, kouma dir, mo pa kone, mo apel sa koup riban oubien termine, on va dir, mo terminn sa proze la. Bon, ti la o koumansman, wi, mo la alafin. ena bann proze ki mo aret tape, ki kan zot ti fek koumanse, mo ti la, donk nou pe kontigne la. Donk nou anvi kontigne osi an 2017. Me ena bann lezot proze ki mo anvi amene, par exanp, ki tenir mwa bien a ker, se lanvironnman. Petet nou fer bann kanpagn de sansibilizasion dan Moris pou lanvironnman, protez lanvironnman, pa zet salte e tou e tou. Me nou pa vreman realize ki ena enn gro sousi de, kouma dir internasional, climate change. Nou trouve boukou Nasion Zini fer boukou bann proze lor la. Me toulezour nou koze sa. E lapli pa tonbe, la pe dir nou climate change. Ena tro boukou lapli, ena climate change. Laplas pe retresi, climate change, climate change. Tou dimoun kone sa. To dakor ar mwa? Wi, wi. Me selman, mo trouve ki nou pa travay ase lor la. Nou vreman pa. Lor ki pwin nou pa pe travay dan Moris? Se vreman koumsi al rod sours problem la mem. Par exanp, nou kone dimoun zet salte. Me finalman, kifer zot zet salte? Konbien fwa nou dir zot pa bizin zet salte? Me nou, toulezour, nou trouve ki, dan Port Louis mem, nou trouve konbien soz ena, dan tou bann lari ena. E nou retourn o pwin depar la, setadir ledikasion sivik, ou fek dir taler. Wi, vwala, vwala. Se le mank, ou pe dir mwa ki se le mank de sivism ki pe fer ki nou bann lavil sal, nou bann vilaz sal, nou bann laplas sal. Wi. Kot nou mem sal an fin de kont. Wi, wi. E kouma explik enn dimoun ki pa abitie zet salte kot li dan enn poubel, al fer sa lor sime? Parski kan ou vwayaze, mo sipoze ou vwayaz dan loto, ou trouv la, ou trouv enn misie, malgre kanpagn, si to zete, to tase, wi, ou trouv enn bwat sigaret pas devan, mwa ki kondir motosiklet, mo trouve, mo ena bann kann, bann goute, bann dimoun, mo dir, kas latet. Se sa, ena enn term ki nou servi boukou dan Zenn Sanm, anfin, an angle, se active citizenship. Nou dir boukou, ah, bann la pe zet salte, nou koze for for, nou al lor Facebook, nou pou comment, ah, ena tel, tel, tel zafer. Me finalman, kifer nou, a nou nivo, nou pa kapav fer kiksoz? Demin, mo trouv enn kikenn inn zet enn salte. Mo dir li, non, me li pa bon, kifer to'nn zet sa salte la? Ou pa gagn per, ou dir ki ou problem, non? Se sa, samem ki boukou, par exanp, mo pran li a mwa osi, mo pou per, mo pou al get enn dimoun ki mo mem pa kone, mo pou al dir, to pe zet sa salte la. Me kelkepar, petet nou bizin ena sa kouraz la. Mo panse petet nou bizin koumans par sa osi. Mem si nou pa koumans andeor, nou koumans dan lamezon. Mo sir ki nou ena, nou bizin ena enn frer, ser, mama, papa. Petet inkonsiaman, zot pe fer li. Me si nou koumans li, pourkwa pa? Nou koumans li peti a peti. Pou mwa, mo vreman krwar dan nou koumans enn zafer peti, me ki ena sa ripple effect la, kouma nou dir. La, mo kone City Bless, li inpe pou li, setadir pou tous bann lekol, bann firm. Anfin, san devwale le plan ankor boukou, kisannla zot anvi touse? Bann anplwaye, bann zanfan? Parski bann zanfan la, avan zot grandi, be, lavil de Port Louis, li pou ekroule sou bann salte sa. Non. Nou vreman anvi fokaliz bien lor bann zanfan, parski nou trouve ki ledikasion li koumans ar bann zanfan. Sa, petet li enn tipe difisil pou sanz mantalite bann dimoun, me li, pou nou, se, nou bizin seye, nou bizin seye pou nou kone. Donk, nou bizin koumans par la osi, nou bizin gete, par exanp, nou dir bann konpagni, oubien, setadir bann anplwaye e tou. Nou koumans la. Petet nou, li pa pou port so fri aster la, me peti a peti li kapav. Donk, finalman, se nou get popilasion la mem, nou get bann zanfan, parski se zot zenerasion de demin. Donk, nou kone si azordi nou pe train zot, nou dir zot pa bon fer sa, demin nou kone lavenir kelkepar li asire. E pou le moman, pou viv in the present, donk nou get sa bann dimoun aster la, nou esey ed zot, nou ede tan ki nou kapav, e finalman, li vinn par zot mem osi. Donk, bann la, se enn par de responsabilite. Tasion, ena zot enn plan Facebook, tou dimoun lor Facebook, wi. Mo konn boukou dimoun lor Facebook, wi. Ena boukou de militan de lanvironnman, nou konn boukou. Eski enn plan marketing, enn plan de konsiantizasion lor Facebook, pa ti pou ed zot inpe sa? Wi, nou fini koumanse, setadir nou ena nou fan page, kot lane dernier nou ti fer enn sansibilizasion lor bann aksidan. Kouma mo dir, Zenn Sanm li internasional, donk nou kolabor avek JCI Madagascar, JCI Antananarivo, kot bann la osi zot trouve, nou idantifie kot problem, ena boukou aksidan. Ki li kot bann la, ki li kot nou. Setadir, finalman, se pa Moris ki tousel, me nou ena lezot pei osi, kot ena boukou aksidan. La, nou fer enn kanpagn lor Facebook, kot nou met bann poster, kot pou, kouma dir, vreman sansibiliz bann dimoun, kot aksidan, se enn zafer li danzere, kot boukou aksidan, donk bann prekosion a pran, sa bann zafer. Donk, nou inisie sa bann kanpagn la online. Kan nou fer kanpagn aksidan, se bann foto la, nou bizin dir parfwa zot sof. Wi. Apre, on va dir, pou pa poze. Ou ti anvi pran enn foto inpe pli dir, montre seki enn aksidan, ou enn fizioterapet, ale. Nou trouve, kan enn zanfan fer aksidan motosiklet, parfwa lipie sote sa. Wi. Ou lamem, ou get aksidan, mo krwar ou viv sa preske toulezour. Zour, wi. Bann zanfan ki'nn fini opere, bann dimoun ki'nn fer enn aksidan, ki dan loto, ki dan bis, ena bann tromatism. Wi. Ou pa anvi bann fer enn kanpagn kot zimaz la sok. Ou anvi montre li sa piti la ti pe marse, enn sel kout li fer enn aksidan, li pena lipie, li bizin mars avek enn beki, li pena lavi, li pena lebra. Li, pou dir fransman, li enn soz, li interesan, se met sa bann imaz ki vreman sokan la. Nou pran lexanp, lor bwat sigaret, zot met bann imaz ki vreman sokan. Me personn pa konserne, mo dir. Voilà, personn pa konserne. Me kelkepar, nou trouve enn diminie. Me petet o komansman, nou enn tipe apreansif, nou dir, eski nou kapav met sa bann foto la lor Facebook? Eski li... Ena foto pir ki sa lor Facebook, ou bizin dir dakor. Wi, wi, sa se vre. Me nou osi nou vini, nou vinn get, eski nou bizin fer li? Eski vreman nou met sa bann foto sokan la? Eski nou kapav met li? Kelkepar nou vinn poz nou lakestion. Me alor, olie nou asize net nou pans lor la, nou dir nou koumanse. Mem si nou met enn foto ki pa vreman sokan, sokan, nou met bann foto la, petet dousman, dousman, petet apre nou, si nou bizin fer li pou fer dimoun konpran, donk. Nou koz aksidan, mo sel kone, parski bann dimoun la vinn gete, zot lebra inn kase, zot bizin, sepa pou lev lebra, inn trape, wi, oubien dis inn glise. Glise. Mo pa anvi rant dan le sekre profesionel. Wi. Me kan ou fer enn analiz, ou resi konpran ki fer enn aksidan dan Moris, wi. Ou pe koz aksidan, wi, ou travay avek Madagaskar la. Wi. Ou resi, ou gagn better picture bann koz daksidan Moris. Se enn mank de insivism. Zot vreman, vreman, bann dimoun, zot kote, kouma mo dir sa, zot pena sa, petet mo bizin servi le mo, le disiplinn sur la route. Wi, sa wi. Parski souvan nou tann bann dimoun, zot zoure, zot kondir oto atraver, kouma zot gagne. Pourtan zot gagn zot lisans, parey kouma tou dimoun inn fer zot tes, me se vreman sa le gro sousi ki ena. Wi. Mwa, ma kestion, Tassouna, se bann dimoun ki blese, ki pe vinn get ou, wi, parfwa zot rakont zot, ou dir, kouma inn ariv sa, ou rakont ou aksidan la, wi, ankor. E si, avek ou travay de l'ONG atraver JC, wi, avek JC la, Antananarivo, ou kapav gagn meyer lide ki seki pe pase, ki fer nou ena otan aksidan dan set parti di mond la, nou kapav dir? Se, petet nou pran li de mank de konsiantizasion, savedir li vinn plis kote kan, dizon, ou gagn pasian ki vini, lame, lipie inn kase, li pou vinn rakont li dan so pwin de vi, savedir, li pa ti antor, li ti pe fer, li ti pe kondir bien, se enn lot dimoun ki vini. Me finalman, peti a peti, kan ou pou konn dimoun la bien, ou trouve ki kelkepar, li ena sa mank la, li konn kondir, li kondir so loto, me li pena sa disiplinn la an li pou kondir kouma enn bon sitwayin, nou a dir. Se sa le sousi. Mem a Madagaskar osi, zot trouve ki boukou, zot, kouma zot gagn zot kondir. Kouma, sete le mo sa, brik, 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 kouma zot gagn zot pou kondir. Me finalman, se sa ki nou trouve. Dernie parti de linterview, Tassouna Girdhary. Ou pena enn proze pou lasante ou enn spesialis lasante? Ah wi, bien sir. Enn ti proze lasante, diabet dan Moris. Ah, bien sir. Ladrog sintetik. Ki nou kapav koze ankor? Maladi leker. Ena boukou size. Ou enn fam, kanser kol, wi, kanser di sin. Alor, dan tou sa la, ou ti anvi, kouma dir, antan ki prezidant, ou poz lame, dir, ekoute, nou bien okip bann dimoun, parski nou dir, ekoute, inpe lasante, parski lasante, se lavi. Wi, wi. Anfet, efektivman, sa lane la, nou pe focus, nou apel li Health Promotion Campaign, kot nou pe anglobe tou. Pou ena sir kanser, ok? Ena sir kanser, pou ena plis, par exanp, nou fer bann ti kanpagn kot nou pou, li pou plis kote awareness osi, kot nou pou koz, dizon, petet lor diabet, lasante, kote bann aktivite fizik e tou. Me osi, mo anvi met lanfaz lor, nou apel li mental health. Touletan nou koz lor kote fizik, nou pa fer boukou lexersis e tou, me zame nou get nou kote mantal. Ena boukou dimoun ena depresion, ena boukou dimoun ena bann tandans swisider a Moris ki nou pa vreman adrese. Donk, kelkepar, se vreman adres sa problem la osi. Donk, finalman, kouma mo dir, mo dan domenn medikal, lasante, se vreman enn proze for ki nou anvi fer sa lane la, kot nou vreman anglob le tou. Ki li madam, ki li misie, setadir general population, kot vreman nou pou get le tou. E kouma dir, ofet, nou pe koumanse mem avek enn proze lor kanser, kot nou trouve ki vreman, nou trouv boukou dimoun pe soufer, setadir zot ena kanser. Setadir, mo ti anvi konn ki ou dir, parski zeneralman, kan dimoun aprann kanser, li va dir, be, konn kanser la, preske fini, mo vinn mouran. E se pou resi fer rant dan latet ki bizin fer depistaz, parey kouma diabet, parey kouma maladi leker, parey kouma lezot maladi. Finalman, nou gete, se avan tou noumem nou bizin for. Pou for, pou kapav koz ar sa dimoun la, parski kan ou get dimoun la mem, ou trouve ki vreman li dan enn sitiasion kot li nepli kone ki li pou fer, li, dimoun la. Me nou, dan nou kapasite ki nou kapav, se la nou bizin ed dimoun la. Sa nou bizin kelkepar ed li. Setadir, kouma mo dir, se finalman, mo realize ki la Jeune Chambre inn donn mwa sa motivasion la, inn donn mwa sa kouraz pou, kouma dir, mo kapav ed dimoun la. Mem si nou kone petet dimoun la, par exanp, enn dimoun ki ena kanser, li pa pou viv lontan, me ed sa dimoun la depi so dernie ler, setadir ed li vreman, vreman dan so lavi. E ou lexperyans kom fizioterapet, li vinn azout lor la, parski ou bizin ena bann mo osi. Ah oui, oui, tre sertennman. Setadir, pou mwa, le gro, an grosso modo, se the human touch. Nou bizin ena sa vreman. Si nou pena li, si nou viv, kouma dir, nou pa met nou lemosion parfwa. Me se difisil sa, pou enn fizioterapet, parski si ou emosionelman konekte avek tou bann pasian, be, mor alafin. Se ou ki mor alafin. Wi, se vre. Kelkepar, nou bizin konn diskonekt nou. Nou bizin vreman konn met sa separasion la. Me kelkepar, ena ka kot vreman, ou bizin kelkepar donn oumem ar sa pasian la. Me konn dir pasian la ke non, tou pou korek, se zis ki ou bizin inpe kouraz. Kelkepar nou vini sa. Li vinn otomatik, nou pa kapav anpes li sa. Finalman, apre tou, nou enn imin. Donk, nou lemosion, li vinn an ze parfwa, me kot parfwa, nou bizin konn diferansie. Me se enn travay fabile, kouma mo dir ou, me la, vreman, nou bizin Pou fer depistaz osi, bann afer de depistaz, awareness avek depistaz, parfwa, zeneralman, zot liye, zot pou travay avek bann lezot striktir. Wi, wi. Pou ki, bon, si ou fer zafer lor diabet, mo konpran, bann tes diabet, ou kanaliz li, ou dan le domenn de la sante, ou ena bann kontak, vwala, pou avoye, si enn dimoun ena, par exanp, li vini avek so to disik 14, oubien si so tansion inn monte, li pe tous plafon, ou kone, ou bizin kanaliz li. Wi, wi, se vre, se vre. Setadir, nou pa pou travay zis nou tousel, se plis an kolaborasion. Nou met boukou lanfaz lor kolaborasion, travay avek bann lezot, dizon, bann lezot ONG. Bann otorite osi. Vwala, bann otorite osi pou fer sa. E zis ant parantez, enn zafer ti dir, se ke nou ti anvi sa lane la fer enn training lor first aid. Kifer first aid, se parski kan, pran enn sinp exanp, first aid se enn baz sa. Par exanp, demin, enn dimoun inn tonbe, nou bizin kone ki bann premie swin nou pou donn li. Mwa, mo met li plis lor, demin ena aksidan, nou, kot inn ariv sa aksidan la, ki nou bizin fer, ki premie zafer ki nou bizin fer. Fransman, pou dir, ena boukou dimoun pa kone ki nou bizin fer. Eski mo, kouma mo pou kapav sov sa dimoun la? Donk, finalman, nou anvi fer enn first aid training, kot vreman pou ed, pou montre, setadir nou bann manm, ki to bizin fer kan ariv enn zafer koumsa. Nou anvi met lanfaz. La, li an vaz klo la, setadir ou bann manm. Non, non, kouma sa fer dan, li pa dan piblik sa, parski kan mo gete, ena boukou, ena, mo gard bann non, bann non, bann non, ena bann nouvo osi pe rant inpe dan le kreno di first aid. Wi. Ou si bizin rant dan first aid, parski ena boukou, mo pa donn bann non, hein. Bann gran, gran non ankor ki deza ki fer sa. Ki zot rant ladan? Zot pa ti kapav kanaliz zot lenerzi ayer ki dan first aid? Pou vreman dir ke first aid la, li pou zis enn parti sa. Kifer, mo dir, nou anvi, kouma dir, train nou bann manm, se sa bann manm la, kan zot pou train, zot pa pou gard sa zis pou zot. Se kelkepar zot pou partaz li. Epi osi, kan nou fer enn first aid training, se sa bann dimoun ki exper, setadir dan first aid training la, se sa bann la mem ki pou vinn donn nou sa bann kour la. Donk, nou, pou nou, se donn sa bann training la nou bann manm, sa bann manm la, lerla ki al ver lezot, ki ed. Se pa ki pou al donn zot training, me kelkepar se pou ede, donn bann konsey, vwala, to kone, mo ti aprann sa, be to bizin, to kapav fer sa kan ariv tel, tel zafer. Se plis par rapor a sa. Se li pou zis enn parti, kouma dir. Parski, kouma mo dir, nou fokaliz boukou lor devlopman individiel. Donk, se enn training ki inportan, nou trouve, parski kan nou fer nou plan daksion, JCI City Plus, nou demann nou bann manm ki bann zafer zot anvi fer, ki bann zafer, ki bann proze zot anvi fer pou benefisie zot mem ek anplis lasosiete. Ek se la ki nou trouve boukou dir, pa ti pou mal si nou fer enn first aid training. Souvan nou trouve enn aksidan, be nou pa tro kone kouma nou bizin fer tousa. Donk se par rapor a sa ki nou fer. Parski ena bann zes ki bizin fer. Vwala, vwala. Ena bann zes ki pa bizin fer. Vwala, pou sov enn lavi. Ki bizin les bann spesialis fer. Wi. Ler mo pe get ou koze, Tasuna Girdhari, mo trouve ki le mouvman skoutis inn sanz ou lavi. Parski bann mo kouma disiplinn, antred, ed, se bann premie valer ki ena dan skout. Wi. Eski le skout, mo terminn lor la, eski le skoutism inn sanz ou lavi? Finalman, wi, se vre. Se vre. Se li, kouma mo dir, se enn baz de tou seki inn arive ziska ler azordi. Donk, finalman, li'nn ed mwa, san ki mo kone, me li'nn ed mwa. E se vreman, mo vreman grateful pou sa, parski finalman, si petet mo pa ti ena sa, petet mo pa ti pou la azordi, petet mo pa ti pou ed bann dimoun, petet mo ti pou dan mo kwin, mo pe zis travay e tou. Finalman, sa inn vreman ede. Wi. Tasuna Girdhari, mersi boukou. Merci à vous. Et surtout, tous les meilleurs pour 2017. E ki sirman nou pou zwenn nou dan diferan landrwa, fer enn ta prezantasion, tou bann aktivite ki ou pe kontigne, e bann aktivite ki pe sirman pou koumanse dan kelke semenn, kelke zour. Wi. Mersi boukou. Merci beaucoup.